Os ag caint ar cuasaí taistil táimid fé láthair, tá scéal rí-spéisiúla gom fé bhain a bhíoch ag taistil ar farraigí ar chósta na Éirinn. Chúla tú an scéal seo, Hannah? Seans gur cúla. Scéal Gráinne Mhaol, ban Téama, marnéileacht an Scoil agus haimich an é seo a roinnt leat anois. Rugach sa bhliain 15 sin thart ar 500 go le bliain ó hin, agus tréimh se an Éirinn a bhí ann agus Taoisigh i gceannas agus iad ina gcónaí i gceisleáin. Nach bhfuil sé sin go deas, ar bhá leat a bheith a gcónaí i gceisleáin. Bhfuil tú réig den scéal? Anna bha. Iníon le hónó mála agus mhair ní bháile a bheith Gráinne. Bhí ón ina híiseach ar chlán i bháile. Agus trádálaí a bheith. Agus is minic a seolach sé có fada leis an Spáin chun trádálaí inmh. Agus íon a chalín óg, ní raibh cead ag Gráinne dul ar thoras linge lena hathair, mar gur chalín a bhí intí. Fear a bhís na bádóirí ar fad ag an am sin. Nach bhfuil sé sin seafódach. De réir an tanachais, dír Gráinne cead ar a hathair lá dul leis ar thoras farraige. Ní féidir leat teach lom a Gráinne ar sa hathair léithí. Fech sé ró chun tuairteach do chalín bheith má ar an farraige. Nadidir fé sin, agus ní mó ná hásta a bhí Gráinne. A bhaile léithí ach planice. Gléis si í féin in éadaí a drathár, agus gear si a chuid grúige chun ligean orthaí gur buchail a bhí intí. Nuair a chonaic a hathair rinne sé gáire agus thug sé leis ar bord í. Deirtar gur tugadh Gráinne Mhaol mar leastanim orthaí as sin amach, mar gur gear si a chuid grúige an lá sin. Nuair a bhí Gráinne 6 mbliana déag d'aois fós si dónló fleathirte, agus chuaigh si chun cónaí leis i mbun abhainn i gCúla 4. Bhí trúr cinne acha, ón, muracha agus mharéad. Lean an tim a bhí ag Gráinne san airige agus na báid. Ba gear gur raibh cabhlach mór longar an bharraige agus iad ile féin stúr, nach raibh sí Téama. Leis na longa sin thóg sí ceannas ar na bailí farraige taobh má do chuan na Gaillimhe. Gearach sí cáin ar longa a bhíoch ag trádáil le cathair na Gaillimhe. Chuir sé sin isteach go mór na trádáilethe. Fálaí mara a bhí intí dar ló. Ba gear gur raibh smacht ag Gráinne ar chuid mhór do chósta Conamara, agus cáilearthaí ar fud chósta an iarthar. Rinne sí a lán naide. Ban chróga agus marnéileacht an sco a bhí intí. Fuair a fear céile dónló fleathirta bás sa bhliain 1565, ach fós Gráinne a ríis. Fós sí ristáard buach bliain ina dhéag sin, agus chuaigh sí chun cónaí leis sa chaisleán i gCarraig an Chabhlaigh. Rugach machchabháin díobh, tibóid. Bhí an bhainrín eilís a héin i réim is Sasanna ag an am sin. Bhí na Sasannig ag Éirí éire chur fé smacht. Dairigh leo an lámh an uachtar a áil ar híisigh ar fud na tíre, ach níor ghéal Gráinne Mhaol dóibh riamh. Rinne saidúirí Sasanacha únsaí ar chaisleán Gráinne i gCarraig an Chabhlaigh, ach dairigh le Gráinne an ruaige churartha. Cuireadh i bresún faoi ggóí, ach fós níor ghéal sí. Sa bhliain 1593 gabh na Sasannig tibóid mach Gráinne, agus cuireadh i bresún i mbaile átha luain é. Thocaigh Gráinne dul go London chun cás hibóid a chur bheithbhráid eilíse, bhainrín Hasanna. Cuireadh fáilte ribh Gráinne i gcuairt eilíse, agus scoilach tibóid Stair. Nach raibh Gráinne hard a bheith cróga, ní raibh agla orthaí ribh na marnéalaigh eile, ní raibh agla orthaí ribh an bhainrín eilís, bhí sí anna chróige, agus is tócha gur ceart daoine a bheith cócróga léithí is gur féidirling.